Hola amigos del canal Medina Carlandia, hoy vamos a reparar una falla del Jetta. Si tu Jetta al pasar los topes hace un ruidito así parecido y ya le cambiaste rótulas, bieletas, bujes y todo, bueno, es tiempo de pensar en esta parte. Este es el soporte del amortiguador que va exactamente ahí. Ya cuando se sale mucho y a la hora de levantarlo hace juego, si te das cuenta aquí ya tiene juego, ¿verdad? Ya casi con la mano le das vuelta, entonces eso quiere decir que ya es tiempo de cambiarlos. Así que en la reparación de hoy voy a enseñarte cómo cambiar esta parte. Bueno, vamos a ver las herramientas que vamos a ocupar para que ya deje de estar pegando el Jetta y suene como si fuera un Jetta MK1. Así que entonces vamos a cambiar esta pieza. Al rato ven el video.